Ces wb tawm hluas nkauj cia na. Nrog kuv nyob tso mas. Wb yuav mus. Nrog kuv nyob ib tsam cov mas tham tsis tau txhuv li. Kev kwv kev tij ces mus tham ib sim neej los tham tsis tag. Cas yuav muab kuv pov tseg mus mas nco kuv thiab. Koj rov qab xyuas kuv thiab. Kuv ntshai tsam koj lawm koj nrhiav tau koj nco qab kuv thiab, nco ntsoov tias muaj kuv nyob rau teb no. Txom txom nyem kuv tus noog uas liab liab qab xwb na. Tawm tau hluas nkauj ces wb mus na. Mus ho los xyuas kuv na. Tsov tom Hmoob Mes Kas mas dag xwb tsis los xyuas yus. Tus hluas nkauj kuv yuav coj koj tuaj tham no nyob lub tsev pem. Nws niam yog tus zaum pem. Niam tus ntawd ntag. Niam tus ntawd tiag. Ces wb cia mus xyuas. Niam tsis zoo nkauj ces ntxhais yeej tsis zoo nkauj os. Wb mus xwb. Lam mus xyuas mas thaum kuv ncaim lub zos no mus ua hauj lwm nram nroog lawm, kuv pom tus ntxhais tseem liab liab qab me txij no xwb, zaum no tej tiav nkauj zoo nkauj, lam mus xauj wb tuaj xiam sij hawm lawm. Mus no mus, lam mus xyuas. Neb tuaj los? Wb tuaj. Los tsev. Neb los Meskas los puas yog? Neb los no ces kuv xav thov neb ob peb dollar nyiaj rau kuv xa kuv cov paj ntaub no mus Meskas na. Wb tsis yog tuaj teb chaws Meskas tuaj, wb tuaj teb chaws Nyab Laj tuaj. Neb yog teb chaws Nyab Laj tuaj. Maiv, nqa tog tuaj rau cov me tub no zov Maiv. Me tais, puas tas koj hais tias kuv los Meskas los no puas yog? Nug koj li ntawd mas. Twb yog los Meskas los mas. Es koj xa paj ntaub no es koj tsis muaj nyiaj no los? Kuv yuav xa paj ntaub mus no es kuv tias yog koj los Meskas los no ces kuv thov peb dollar rau kuv xa paj ntaub mus Meskas na. Kuv sim xyuas saib. Kuv twb yog los Meskas los ntag mas. Muab rau qhov no rau koj xa paj ntaub os. Es puas txaus? Tej zaum nyaj txaus. Es tais kuv zaum ze koj tus ntxhais puas cas? Zaum tau kawg mas. Zaum no puas cas rau koj na? Tsis ua cas mas, zaum tau mas. Koj lub npe hu cas no? Kuv hu Npaub no. Npaub no los? Koj puas tau xav hais tias kom peb cov Hmoob Meskas pab koj na? Nyob ntawm nej xwb las. Peb mam li cas kuj tau. Los. Kuv los ib zaug deb los paub koj na, tsis muaj dab tsi rau koj, muab peb cov meem nyiaj Thaib no rau koj. Tsis ua cas los mas, tsam koj tsis muaj mus tsev ne. Kuv twb tsis tau pauv nyiaj kiag li os. Pauv nyiaj kiag tej ntshe qhov no yog 10 lab li os, 10 lab li os yog nyiaj. Mas koj tau nyiaj ntau kawg yom? Niam, txhob hais li ko txaj txaj muag, no tseem tsawg me ntsis os. Es tais, nej tu tu nej tej ntxhais luaj li no, khwv khwv thiab xyov tes poob nyiaj pes tsawg xeem li os. Qhov nyiaj no kuv pab nws tsawg thiab me me xwb os. Yog koj tus ntxhais no yuav kuv thiab koj nyiam kuv na, kuv muab koj lub tsev no rhuav ua dua tsev pum ua ncej pum vov kab npua puas hub. Npaub, no ua cas koj, niag koj puas yog Hmoob Amelikas? Ov, yog. Es yog ntawd nej mam nrog kuv niam nyob kuv mus. Ua tsaug koj na. Niam tais, tus ntawd leej twg? Tus ntawd yog nws tus hluas nraug na. Ub, es yog koj cia yuav tus ntawd puas ua tau vaj tau tsev koj nyob na? Ntawd ces paub hais, nyob teb chaws no ces txawj hais qhov ntawd li. Yog tias nws yuav tus ntawd los kuj zoo mas. Yog yuav kuv ces kuv vaj kuv tsev nws nyob ntawd. Mas nws ho, tsam no ces nws ho nyiam tus ntawd ces ob tug yeej los sib raws sib raws tau muaj ob peb xyoos no li. Ces kuv mus tsev os. Tsam puas los xyuas nej, yog tsis pom los ces mus tsev os. Koj twb paub tias muaj hluas nraug koj tsis coj kuv tuaj tham tsis na? Los, kuv twb tsis paub, kuv mus hauj lwm nram Vias Cas thaum kuv mus nws txij no liab liab qab xwb ne, tsis paub tias nws muaj hluas nraug. Muaj hluas nraug ces coj kuv tham koj hlwb no siv tsis tau. Siab loj loj nyiaj khwv tau. Nyiaj poob tag nrho lawm a. Thaum ntsib niag niam koj twb tias wb tuaj Nyab Laj teb tuaj, koj pom niag ntxhais tshwm plaws dawb paug mas nyoos es, koj cia li saib koj cov nyiaj muaj muaj nqis, koj muab koj rau lauj. Yus muaj nyiaj rau yus yog Hmoob Mes Kas yuav tsum nrog yus nyob ib pliag, hluas nraug tuaj kuj tias koj tsis mus tsis khoom, tuaj koj nyob lawm. Nqa tej nyiaj lawm tag tsis hais kiam yus teb chaws Nplog, Los Tsuas no es zoo li no xwb los? Li no xwb las. Tshaib plab wb mus noj mov tso. Lub laab no thiaj muaj nqaij yij, laj kauv, nas ncug, ntses cub, muaj txhua txhua yam li. Los, qab kawg yog. Wb xam mab noj tas dub lug tsis tshuav ib qho nyob saum no phaj li. Tshaib ne. Noj tsau kom lawv khaws nyiaj. Tus tswv los khaws nyiaj no. Li cas? Yog 1 lab no. 1 lab los? 1 lab rau nyiaj Thaib cas wb tsis tau pom nyiaj kiag os. 800 xwb. 800 los? Ces muab 1000. Nyiaj rov. Nyiaj tag na. Tag kis tau hu mus kom lawv xa nyiaj los. Tag nrho lawm. Los no, muab tso tsis no. No, muab tso no lawv tus tswv sau sau tais diav lawv sau 2000 xwb. Lawv hu tip no, Amelikas hu tip. Amelikas hu tip no. Los tsis muaj tip li no es muab kuv xwb. Muab kuv xwb. Ua koj, kuv yog neeg txawv teb chaws kuv xiam piaj lawm. Tsis xiam xiam piaj li os. Kuv caum koj tau ob peb hnub no es koj twb tsis muab tip kuv li. Tso. Tsis li, kuv kiag xwb. Tso. Yog koj ntshai xiam piaj, muab kuv daim nyiaj kij no tso rau xwb. Tso cas mas? 1000 kij. 1000 los? Tsis muaj daim no rau no ces yus xiam piaj muab. Zaum no wb twb npaws nyiaj zaum ob. Zaum no zaum ob lawm. Yog siv cov no tag ces kuv yuav tsum mus tsev xwb na, tsis muaj nyiaj. Li ntawd. Es koj ntaus qaib thiab, muaj tau qaib ntawd. Ua hlob, kuv ntaus thiab. Koj ntaus qaib thiab? Kuv tus lau qaib, kuv khwb no tus kib kib, kuv yuav los 20 lab. Tub sab ua nyiag lawm. Ntag. Li ntawd tiag. Lawv ntaus hnub twg hnub twg qaib? Ntaus hnub vas nas thiv thaum tsaus ntuj. Los? Nyiaj tag, tshuav me ntaus qaib. Yog mus ntaus qaib ces nyiaj tsis muaj tas los puv zus xwb, kuv tus no twv keej kawg. Li ntawd los? Yog li tam sim no tshuav kiag qhov wb mus ntaus qaib lawm xwb tiag. Mus, xam mawm kiag, saib zaub hom muaj yeej tos cem txi 700 no 400 na. Saib zaub hom yuav yeej thiab ces hab xoov, saib zaub yuav yeej thiab ces hab neeg. Li ntawd. Tib pliag puv koj paum tas nyiaj txhob txhawj. Kuv mas twv qaib keej tshaj, nqa ntawv pem ntuj los twv qaib. Li ntawd ntag. Noj qaib tes. Ces ua li kiag. Koj niag txawm lawv muab nyiag los txhob txhawj, tau twv lawv tej li. Wb yuav tau tag kis coj kuv mus no ces twv qaib xwb. Twv qaib mas tseem tau tsuav ntsuag ntxiv tsis twv ces mus tim ub no. Ua li tag kis wb mus. Yeej tsis tau tsaug no lawm. Zaum no neb tso nyiaj yam? No, tso plaub tsib txhiab na. Los. Kuv tuaj 100 txhiab kij. Los, 100 txhiab kij kuv tus los. Koj tus no. Na, kuv tuaj tus no 100 txhiab. Ua li os. Ua li. Tuaj. Koj na tub, koj na, yog phab maj ntshe li koj na. Xav. Tuaj. Tuaj. Xav. Ua, tau kiag. Ntiab toj, 70 phav noj 40 phav, 70, 70. Kuv twb ntaus na, 100 txhiab noj 10 txhiab xwb na. No yog ntaus tsis yeej peb tsis tso os. Tso, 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 koj tus qaib li cas kuv yuav kiag, tso. Kuv yuav lawv tus qaib tso nrog na. 100 txhiab na, koj tus qaib na. Ua 100 txhiab peb tsis kam tso lauj. Peb tus qaib no qaib ncaws zoo hos, yog tso ces yog tais ces lwm zaus peb coj mus ncaws tsis zoo na, peb tsis kam ncaws na. Yog nej tsis tso ncaus na, kuv tsis them na. 100 noj 10 phav no kuv tsis them na. Koj tsis them tau cas na? Koj tsis them ces koj tsis muaj taw rov qab no. Twb tso na. Yog li ces nws nqa nyiaj, tab sis kuv qhov na, 70 phav noj 40 phav them los na. 100 phav tsawg phav nyiaj Thaib kuv tsis tau pauv li. 3 phav. Yog. Tus npawg, tus no peb tau li no xwb. Ces txav nyiaj na. Faib ib leeg nrab lwm zaus peb mam ua dua. Qaug zog kawg li os, poob nyiaj tag plaub yom. Cov tom ntsej muag no ces tus liab twb yeej nws muab rho, txhob rho ces wb tau nyiaj zaum no. Yog txhob rho ces wb tau nyiaj thiab. Muab rho na, yeej cov tom ntsej muag no noj ib luaj kaub mov no koj paub. Noj ib luaj kaub mov es yog txhais yam no. Lawv yog ib pab neeg na, tus xav swb ces kuv nyuam qhuav tau 30 phav xwb, ces lawv rho tus liab, es kuv poob 300 phav lauj, 100 phav noj 10 phav xwb lauj. Li ntawd. Koj los txhob nrog kuv ua ke, koj yeej nrog noj ib luaj kaub mov kuv thiab mas paub tas tas na. Lam raws luag tau luag noj ces lam ua tau li ntawd. Lawv laij tau peb hnub no nkees kawg li us. Tub, laij peb hnub no ces koj twb coj kuv tham hluas nkauj txog tav no ces yog sab sab koj ces koj nyob na. Nyiaj los tsis tshua muaj thiab ces kuv mus laij kuv ib leeg, ob peb hnub kuv mam rov qab ntsib koj. Ua li ntawd. Yog li ntawd koj yuav mus no ces thov peb kis nyiaj, thov peb kis nyiaj rau kuv cia tau siv os. Tsis muaj hlo li tub, wb twb mus laij nyiaj poob tag, tsis muaj lawm. Kuv mus ob hnub peb hnub kuv ib leeg xwb, kuv los no kuv mam hais lub tim ub, kuv niam thiab kuv txiv lawv xa los mam muab koj na. Muab 100 rau koj. Tam sim no kuv twb tsis muaj kiag li thiab kuv thiaj thov koj lauj. Tag nrho li na tsis muaj. Tshuav 40 tawm phav kij no ib ntsis kuv tau noj tej xwb. Siab txias. Ua li mas. Muab rau hluas nkauj no ces muab. Koj thaij ntawv dab tsi ntawm peb lub zos no? Peb lub zos no tsis kheev thaij ntawv na, peb lub zos Moos Hooj na. Ua cas hauv Vees Cas tso los tso. 52, Lav Xaus, Phoos Xab Vam lawv tuaj pub thaij ne. Koj los tuaj thaij coj mus ua teb ua chaw xwb koj. Teb chaws cas? Mus tom Nyais Npab tso. Cas lawv twb pub thaij ne? Mus tom Nyais Npab tso. Tau li, mus tom Nyais Npab. Hoob kas tam npluam loj nej ho, nej twb mus kawm hauv loj, lawv hauv lawv twb pub thaij, nej ho tsis pub thaij na? Tau li. Mus tom Nyais Npab. Peb cov Hmoob siab txias txias na. Kuv tau nce muab qhov no, kuv tsis tau hlo li. Kuv muab ntsis nyiaj rau koj. Tsis tau hlo. Kuv tsis yuav. Kuv yog neeg Meskas tua nej lawv tag npaj them nqe tau. Kuv tsis yuav li, kav tsij mus tom Nyais Npab xwb. Kuv muaj nyiaj nyob hauv no, kuv muab ntsis nyiaj koj, 3,000 npaj. Tsis os li, mus kav tsij mus tom Nyais Npab xwb. Mus, tsis muab nyiaj tsis yuav es tseev yuav yus xwb. Cov no neeg Meskas li. Koj tso. Yawg hlob, nyob nrad ces kuv pom nws, nws cia li coj cov niag koob thais duab no tuaj thais hauv peb lub zej lub zog mas tsis paub xyov nws coj mus ua zoo ua phem mas kuv thiaj coj tuaj rau koj. Zoo, ntsib kuv lawm zoo. Yawg hlob, Lav Xaus, Phooj Xab Vam, 52 mus rau Av Liab thiab Vees Cas kuv twb thaij duab lawm kuv los ntau zaus. Tab sis zaum no kuv tuaj rau nej lub moo hooj no, kuv thaij duab es tus hluas tsis pub thaij coj kuv ntsib koj, es kuv thov koj tso kuv mus mas yom. Koj yog neeg dab tsi os? Kuv neeg nyob Amelikas tuaj. Nyob Amelikas. Yog cov neeg koj mus yug nraud los koj yog nyob teb chaws no mus lawm nraud, koj rov los xwb mas? Kuv mas neeg yug teb chaws no tab sis thaum me me no kuv hlob tim ub xwb. Yog li koj puas paub neej paub tsav paub txheeb paub ze, puas muaj kwv muaj tij nyob teb chaws no? Kuv ces yog Phav Nyas Npis li xeeb ntxwv ntag. Es koj ne? Kuv kuj yog cov ntawd thiab los mas. Hlob, ces koj thiab kuv twb yog kwv yog tij, tej zaum ntshe koj yog lag txiv ntxawm lawm, kuv yog xeeb ntxwv lawm los yog wb yog ib phaj tsis paub, kuv yog Phav Nyas Npis li xeeb ntxwv thiab lub lam ntag na. Koj yog Hmoob Lis thiab ces thov koj na. Tej ko peb mam li tham tom qab, peb tham kom qhov tias ua li cas koj los ua txhaum kev txhaum cai li no yuav tso koj los tsis tso, tham qhov no tso. Thov tso na, kuv los tsis tau pauv nyiaj kij thiab kuv nqa tau muaj kaum tawm phav nyiaj Thaib no, thov koj ua hlob, kuv tseem muab thaij duab txhaum txoj kev txoj cai los nyiaj txiag kho tau, thov koj ua hlob thiab koj tus koom luam no ne ho muab qhov no sib faib ne yuav tso kuv mog, thov tiag tiag. Koj muab lawm los kuv tsis yog los ua kev ua cai ua kam mus dab tsi, thov na. Tub, xa tus kwv tij no mus nce kev na. Tau kawg, txiv hlob. Hlob, ces kuv xa koj txog qhov no xwb, koj mam mus. Ua li os. Paub tias Nyais Npab yuav tau nyiaj ntau cuag no mas, tab kuv khaws kuv ib leeg xwb mas yog kuv twb tau ntau zog. Tam tseeb txaus ntshai tiag tiag lub moo hooj no. Kuv xav tias nej zej zog me no tsis muaj zoo neeg muab phom tshom yuav pob tw no, lawv rho a kaj tshom pob tw ntag. Nyob tsis tau, hmo no yuav tsum tau tawm lub zos no mus. Ntshai tshaj, kuv xav tias ntshe yuav tsum ua tau tawv na, tshuav me me yus mus tsis txog teb chaws Amelikas, tsis yog mus ntsug no yog mus tav lawm. Txaus ntshai tas tas. Muaj zoo ob peb pob nyiaj txhob los tej zos me me no, yuav qaib yuav npua ntawm pej xeem ho kas nplais me ntsis coj tuaj noj txhob los. Lawv tej cai no txaus ntshai heev lawm. Nyob puag nram nroog loj xwb tau cas noj cas, tej zos me txhob los. Txaus ntshai tshaj plaws. Mus hmo no kom tau nyob tau zos me coj cai tawv. Tij laug, koj tuaj nyob dab tsi no? Kuv tuaj ua si xwb. Kuv tsis tau pom koj dua li. Koj nyob qhov twg tuaj na? Kuv los teb chaws Amelikas los. Os los. Koj tuaj nyob dab tsi no na, ces koj ho tsis mus tsev? Kuv lam tuaj ua si xwb. Ua cas kuv ntsia zoo nkaus li koj nyuaj nyuaj siab heev a? Twb yog mas kuv nyuaj siab kawg. Koj puas kam piav qhia kuv na? Tau kawg mas. Twb yog nej cov ntxhais no ntxias nyiaj, muab kuv nyiaj ntxias tag tib si thiab, haj tseem muaj ib tug nyiag kuv nyiaj tom tsev so thiab, kuv nyiaj tag kuv thiaj chim siab mas. Yog, tij laug, tej zaum koj tsis tau ntsib cov niag zoo xwb os. Cov zoo los yog luag li xwb, yus ces yeej ntsib tsis tau cov zoo ib zaug li. Koj lam hais xwb os, ntshe koj ntsib cov phem xwb os, koj tsis tau pom cov zoo xwb os, yeej muaj cov zoo thiab ho, cov hluas nkauj nplaj nplaj no. Xyov puas tshuav tus zoo lawm. Ntshe koj tuaj ntev koj nqhis dej xwb. Muab qhov dej no koj haus yom. Kuv tsis haus. Haus mas tsis ua cas li os. Tsis haus, kuv tsis haus mas tsis ua cas li os. Koj puas tshaib plab? Kuv tev na yom. Tshaib los xyov tsis tshaib tsis paub li. Koj tuaj nyob tej no tsis phem tshaj li. Kuv tev no noj tag wb mus tsev os. Tsis phem tsam sim mob ntsws ho. Zoo li yus no ces nyiaj tag ces mob ntsws kav liam. Noj xwb mas, noj xwb. Koj noj koj xwb. Tsis ua cas li mas, tsis noj kiag. Kho me xwb. Es noj puas tau mas? Noj tau mas, kuv twb noj thiab ne. Kuv ntshai tsam ntsis kuv noj kuv raws koj xwb. Xav hais lus ntau, tsis noj wb mus tsev yom, tsis phem li yom. Wb mus tsev tij laug. Koj mus xwb mas. Mus tsev, tuaj nyob tej no khib nyiab li os. Tij laug, tsis qab nug, koj lub npe hu cas ne? Kuv los kuv lub npe hu Ntses no. Tij laug Ntses no los? Ho kuv hu ua Ntsuab no na. Ntsuab los? Xeem dab tsi na? Xeem Laj os. Cov nyiaj puas tseg tso. Puas yog mas? Koj niam laub tau? Tau mas. Koj mus sawv mas koj tuaj nyob no niag khib nyiab no koj sab. Kuv yeej muaj ib laub koj xwb, kuv tus laub tej laib ne. Kuv zoo na, kuv mus na. Khuv xim tshaj plaws qhov tsis tau daws, tab kuv lub neej thiaj li plam koj. Vim tsis deev koj tuaj puag thaum ntxov, twb hlub hlub koj koj thiaj tsis yuav. Xav tias yuav tau mas deev tsis li, koj thiaj li chim khiav mus hlub luag. Vim siab ncaj dhau koj xav Koj tuaj kuv luag tid los sib sab koj thiab ces koj mus tos kuv mus nqa dej tuaj koj haus na. Ua li mas. Tsis txawj ua tau qhov koj nco. Ua cas tus phem phem ua luaj li, tus zoo zoo ua luaj li, zoo los zoo tsis txawj tag, phem los phem tsis txawj tag, tus no zoo nkaus zoo tiag thiab na. Tij laug Ntses, haus dej os. Koj tuaj nqa dej tuaj los? Ces ua tsaug lauj. Tsis ua cas li, me me xwb tij laug. Tij laug Ntses, ib hnub tom no koj puas tau noj mov li na? Kuv tsis tau noj li os. Yog koj tsis xav li cas no ces koj nyob no tos kuv, kuv mus ua mov tuaj noj yom. Os, tsis ua li os. Ua los mas. Es koj coj kuv noj mov no. Os, tsis ua li os. Yog noj ces koj nrog kuv noj tom tab laj xwb. Tsis ua cas li os, noj hauv tsev no xwb os, peb twb muaj mov ntau ntau ne. Qhov tseem yuav ua ne ces laj ua, mus wb noj tom tab. Ces koj tos kuv ib pliag os, kuv los khaub ncaws tso. Ces hloov khaub ncaws tuaj na. Ua cas tus no zoo tiag tiag na. Ua cas yus tej nyiaj yuav muab phob tag li lawm. Phob ces muab pub tus no, tus no tej khob dej no leej twg pub yus haus, nws muaj xam maj nqa tuaj pub yus haus li. Ib khob dej no muab 10 tawm phav, kib los yeej pub tau rau nws los mas tsis khib yus li mas. Ua cas yuav ua poob tag li, tus no zoo tiag tiag na. Phem phem rau yus muaj cov zoo thiab. Sau nyiaj os. Tag nrho yog ob xees kiag os. Koj yog lawv poj niam los koj muaj txiv na? Kuv yog hluas nkauj os. Hluas nkauj los? Ces zoo siab paub koj. Zoo siab paub koj na yom. Tus tij laug los tim Meskas los na? Kuv nyob pem North Carolina, kuv los pem los na. Mus yom. Tau kawg na. Kuv mam xaiv rau koj no. Qhov twg, saib koj puas nyiam lub no xwb, no ob lub sib tshooj lawm. Lub caij ntuj so ces hnav rau koj xwb mas. Hnav rau koj xwb. Phim mas phim saib koj puas nyiam xwb mas. Tus muaj twg ne? Nyob tod. Ob lub pov tsaj os. Ob no 30 phav. Kuv yuav ob lub no tag nrho. Tag nrho ob no los? Muab nyiaj qhov no thiab. Tsis ua cas kiag li os, kuv muab kuv li xwb, kuv twb muaj. Muab qhov no them mas. Tsis ua cas na, me me xwb os, kuv twb muaj, kuv muab kuv li them xwb os. Ces muab koj li them los? Tso na. Mus tuaj. Yuav dej os. Nyob tsev los? Koj mus dab tsi los na? Mus nrhiav koj xwb. Ces mus tsev. Nyiam los mas tsis tau. Tsis nyob tas lawm. Mus tsev. Ub, niam thiab txiv tsis nyob ces txhob mus tsev. Wb nyob nram lawj no xwb. Niam thiab txiv tsis nyob koj coj mus tsev tsam ib ntsis lawv xav ntau. Txhob mus nyob tsev. Li ntawd los? Tsis paub tias nyob nraug ntoo thiaj li tham mas xaj no los? No, koj niam ntshaw cov tham mas xaj thiab. Ua cas koj xav cas rau kuv na? Xav li cas na? Tsis xav dab tsi ne. Tsis xav dab tsi los? Koj puas xav tias koj dag kuv los koj tiag tiag rau kuv na? Es dag koj tau tsis mas. Tiag tiag xwb. Kuv na, yog kuv hlub leej twg, kuv yeej hlub tiag tiag na. Es kuv dag tau dab tsi no? Txawm yus dag tau ib pob nyiaj los yog tias tsis tau kev hlub nws yuav zoo qhov twg tuaj no? Yog li ntawd ntag. Tiag mas. Ces hlub yog hlub tiag xwb los? Hlub tiag ces nrog kuv mus Meskas xwb. Xyov kuv mus puas tau a? Ua cas na? Kuv twb tsis paub khiav nyob ntawm tej no li. Kuv mam khiav tim ub ces los txog tim no ces kuv khiav tim no thiab coj koj xav phaj ces mus xwb mus. kuv ntshai tuag zoo li koj los khawm kuv luaj lauj. Kuv mus tsis tau Meskas li os, ua li koj. Koj thiaj ho pom, yog hais tias koj txaus siab kuv tus hlub tiag tiag no kuv yeej yuav tsum tos kom tau koj mus teb chaws Amelikas mus nrog kuv nyob xwb tiag. Tiag li. Tiag li hos. Tub, tus ntawd leej twg? Tus no yog kuv tus hluas nkauj los tim ub los. Yog kuv nyuam qhuav los tim ub los. Yog li ntawd koj hnia kuv ib pas sob yog hlub tiag. Los, wb mus os. Ub, tej tus hluas cas mus tag tej tug laus li ntawd lawm. Koj, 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 koj. Muaj dab tsi ne? Tsis muaj tsev yoo mas mus nrhiav nyiaj ua tsev os, ua tau tsev yoo tsis zov tsev li. Es ho muaj dab tsi no? Tus ntsuab no mas tam tseeb los. Ntsuab, ob hnub no koj thiab koj tus Hmoob Amelikas neb nyob zoo li cas lawm xwb na? Ntawm wb ces tsis zoo li qub xwb. Los, thiab koj puas paub hais tias ntu no na, kuv li lag luam tsis nyob tom ncej tes. Yog hais tias koj ua tau no, ntu no koj txawm tuaj maj ntsib kuv na. Qhov ko kuv ua tau kawg los mas. Rau qhov kuv ntshai tsam ib chim kuv lag luam poob peev tag ces. Ua li ntawd mas. Koj puas paub tias kuv ua txhua yam no na, ua rau lub neej yav tom ntej xwb, lwm hnub ua si ua mus thiaj tsis txom nyem. Tsuav koj nkag siab li ko ces kuv yeej nkag siab lawm los mas. Koj tos kom kuv tau tsev tau tsheb tag tso, wb yuav ua dab tsi wb mam li ua na. Ua li ntawd kiag. Tuaj los hlob? Tuaj. Paub, yog leej twg? Os hlob, kuv yog nws tus nus npawg xwb na. Nws tuaj tos koj no, nws tuaj tos koj no ces nws nyob ib leeg xwb ces kuv lam nrog nws nyob ua si no xwb. Tsuav koj twb tuaj ces neb mam nyob na. Ces koj mam mus. Tiag, tuaj los? Nws kuv tus nus npawg xwb os. Koj paub tias tag kis peb hlob lawv yuav ua neeb, kuv tus nus npawg tuaj hais kom kuv tag kis txhob mus dab tsi, mus pab lawv ua hauj lwm xwb os. Ntshe yog nus npawg heev kab. Tiag mas, ces koj tuaj ncaj sij hawm luaj na, ua koj nkag siab kev ib pliag thiab. Kuv nkag siab yuam kev thiab yuam qev yuam siab. Kuv cov neeg ncaj Vajtswv coj kuv kev tuaj thiaj tuaj pom. Kuv nrhiav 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 tsis tau koj. Kuv twb nyob no xwb ne, ces wb mus ua si lwm qhov yog. Yog tus ntawd yog koj tus nus npawg ces mus lwm qhov. Qhov yog tsis nus npawg cia nrog nws mus. Ntsej muag laus no, kuv lam uv xwb na, kuv yeej muaj siab muaj ntsws ib yam na. Tham kuv hluas nkauj no kuv yeej mob siab thiab ho. Tos tso, tsis ntev nws yeej yuav paub xwb mas. Daim phoo xa vam ntawd puas muaj cov khaub ncaws zoo a? Ntawd tsis muaj khaub ncaws zoo zog, wb pais dai pais nram Vias Cas xwb. Mus ces mus Vias Cas xwb los? Vias Cas ces tag kis koj kuj kom dab laug thauj wb mus rau tim tshav dav hlau, wb caij dav hlau Vias Cas. Ub, thaum yog kuv mus Meskas mas kuv Meskas los mas kuv tua cov mos mos li cov ntawd thiab lauj. Ub, npav mus kev tsheb tsis zoo niam muab kuv qoj cuag no, caij kev dav hlau no ces 20 nas this ces tsaws kiag Vias Cas lawm a. Ces npav mus xwb os, ces qhov nyiaj yuav khoom na. Nyiaj tsis khe li. Tub, Koj nyob tsev na? Tub Dag, nyob tsev. Tub Dag, Tub Dag. Ua cas? Kuv xav leej twg, koj hlob? Kuv, tsaug zog kawg los. Tsaug zog kawg. Tshav kub li kub, sab li sab xwb, muaj dab tsi na? Los xyuas koj puag pem Phoos Xas Vam los. Los Phoos Xas Vam los? Txhob txwm los saib kuv thiab. Tham tau ib tug hluas nkauj pem Phoos Xas Vam, nyiam kuv tiag tiag, hlub kuv tiag tiag li. Ces kuv los hais koj na, caij dav hlau los xwb hnub no los. Tsawv ntawm Vees Cas ces los ntawd. Kuv hais tias kuv yuav xa nyiaj los rau koj ua tsev, tab sis zaum no kuv los thov koj, txhob rawm ua. Tus hluas nkauj no nyiam kuv tiag tiag li. Nws hu Maiv Ntsuab no tab sis lawv txom nyem dhau lawm, tsev khaub hlab tag lawm. Ces yog tias nws kam tham kuv thiab nws yuav kuv no ces kuv ua tsev rau nyob es kuv tau los ua lub tsev rau nyob na. Muab 10,000 dollar los ua ces kuv ua tsev rau nyob ces tseeb kuv. Ua li tiam sis mas koj ua rau tod ces qhov kuv tos ces twb tsis muaj 50 percent os. Koj tsis mus nyob los muab chauj. Thaum twg yog tias koj coj tau kuv tus niam hlob ntawd mus Meskas no ces kuv thiaj li muaj ua kaj tau mus nyob. Ho zaum no tham xwb ces ntshai lawv tseem siv lub hlwb no los kaus koj xwb kuj muaj. Tsis tau ntshai, yog neeg nkauj laug mas tau, nkauj mog no tsis muaj hlwb kaus yus li mas. Kav liam tham ntau ntau xwb, los tsev. Tshaib plab los. Tej tub es hem thiab txiv tau luag thiab. Koj phim lub tsev no kawg tau zoo. Koj niam Xis Daj thiab los? Koj tus txiv txawm tsis ua los thooj nyiaj ua ces ib yam koj tus txiv ua na. Noj mov, noj pluag mov kiag. Ze no ua tau lub tsev na puas ntxim koj siab thiab na? Lub tsev kuv nyiam heev mas. Koj nyiam heev los? Ntsuab, Ntsuab, Koj paub na, txog hnub no kuv ua tsis tau na. Khiav mus tsev na, khiav mus tsev na. Ntsej muag, koj puas paub tias koj los txog sab no na, koj cia li los tham kuv tus hluas nkauj mob kuv siab tshaj plaws li na. Tsis tau na Ntsuab. Kuv los tim ub los tiag, hluas nkauj nej tsis tau them nqe na, qaib tsis los ntshav ntsej, npua tsis tau los ntshav ntswg na. Hluas nkauj tsis tau yog leej twg tug na, nws hais tias nws tsis muaj hluas nraug kuv tsis tham. Koj puas paub na, thaum nws thiab kuv sib hlub tshaj na, vim yog koj los ntag, koj muab nyiaj nplawm nplawm txoj kev hlub ntawm nws thiab kuv thiaj li zoo li no los mas. Koj pab nws npaum li cas, tsam no nws ho los tham kuv, koj hais lawm nws. Yog kuv pab nws npaum li cas, nws ho mus tham lwm tus, kuv hais lawm nws, tus dag koj vim yog nws, tus dag kuv vim yog nws. Koj yuav ntaus kuv, nws qog me tawg kiag mus hais tim phab nyaj. Koj kawg nplaig los av kom tau na. Nws hais tias nws tsis muaj hluas nraug li, kuv thiaj muab kuv tej nyiaj pub rau nws tas li. Koj tus neeg ko na, koj puas paub, txheej thaum nws thiab kuv sib hlub tshaj na, vim yog koj tus ko ntag, koj ua nws thiaj li plam kuv lawm na. Hais cas kuj hais na. Tus hluas nkauj no yog tus dag koj vwm thiab dag kuv vwm na. Yog nws tsis tham koj lawm koj tsuas muab iav saib koj thiab koj tsis txiaj npaum li cas ho tsis tham koj lawm. Nws tsis tham kuv, kuv muab iav saib kuv, yog kuv tsis zoo qhov twg nws tsis tham kuv, wb muab nws coj los saib xwb los. Tsam no nws tham kuv koj khib koj ntaus ntaus nws xwb koj tseem ntaus kuv dab tsi thiab. Kuv muab 10 tawm phav ua tsev rau nws nyob tag ne es ho tham koj thiab. Koj hais li cas ntaus ces ntaus kom nws qog me tawg kiag xwb nws dag koj na. Tsam no nws dag kuv lawm na, yog nws mus tham lwm tus kuv qog me tawg kiag no, kuv tsis ntaus leej twg na. Mus hais tim phab nyaj me, kuv meej pab koj tiag, cov neeg no neeg dag noj dag haus xwb tiag. Koj kev ntaus kuv yog. Tsis muaj koj na, nws thiab kuv txoj kev hlub yeej los tsis zoo li no, tsis mob kuv siab npaum li no li los mas. Koj qaib los nrhav ntsej npau hlais nrhav tsawg tas. Koj yeej tsis tau yuav kuv tsis tau yuav. Ua, kuv tau nws tuaj ntaus kuv yog. Tsis muaj, koj los ne. Muaj yog sua xwb. Ntsej muag, koj xav tias koj yog Hmoob Meskas es koj nqa nyiaj los nplawm peb cov ntxhais hluas nkauj no los? Hnub no koj paub tseeb uas. Ntse, koj pom ua cas? Ntse, koj pom ua cas na? Hauv siab lwj tas. Ntse, kuv thov txim os. Koj hais tias muaj hluas nraug, tsis qhia kuv, koj cov hluas nraug no kuv ntag. Tsis yog kuv cov hluas nraug na, cov no cov me nyuam lawv peb lub zos xwb na. Twb tsis paub lawv na. Laib ntau ntau hmo ntuj ntau no los. Txhob hais lus ntau, ua tsev os, sab koj los ua tsev. Kuv coj koj mus nrhiav. Ua cas kuv los teb chaws Amelikas lawm, yuav los xib kiag lawv muab yus ntaus. Kuv twb tsis paub lawv na, koj hais tsis koj na. Kuv tsis xav kom muaj tej teeb meem tshwm sim li ho, koj paub tias tej zaum nws kev, peb nkag siab yuam kev xwb os. Nkag siab yuam kev li cas na? Hnub kuv tuaj nrhiav koj na, yeej yog koj tus hluas nraug, koj dag tias tus nus npaws xwb es koj tuaj tos kuv es lam tuaj nrog koj nyob kom tau luag xwb na, es wb ho mus lawm. Hnub no ntaus kuv no yog tus ntawd lawm as. Es nws yog kuv tus nus npaws mas, tab sis mas kuv yeej tsis paub tias cas nws ho ntaus koj, vim cas nws ho ntaus koj na, rau qhov tias koj puas tau mus ua tsi lawm ua ntej mas, koj tau mus thab lawm ua ntej mas. Es twb pom koj tus nus npaws lawm as, nus npaws thiaj ntaus kuv na. Koj tus hluas nraug lawm as, koj dag kuv xwb las. Tsis yog kuv tus hluas nraug na, tiag tiag ho, koj nkag siab yuam kev kuv xwb os, nws tsis yog tiag tiag ho. Tij laug Ntse, koj ntseeg kuv mas. Nus npaws tes lawv maj maj muag lawv tus muam lawv muab ntaus kuv dab tsi lawm. Koj niag nus npaws hmo ntuj kuv tsis paub cas. Tsis yog, koj nkag siab yuam kev xwb os, tsis tiag ho. Koj txhob txwm dag kom kuv ua vaj ua tsev koj nyob. Yog kuv tus hluas nraug es kuv yuav rov qab los pab koj dab tsi na. Kuv tsis ntseeg koj li os, zaum no hais pem ntuj poob npaum teb kuv tsis ntseeg koj. Niam txiv yug dua noj dua mis kuv mam li los nrhiav koj. Tiam no xwb tsis nrhiav tsis sib ntsib ne. Kuv paub tas nej cov Hmoob los ntxias peb Hmoob li cas, ntaus kuv sab tag npaum no. Kuv mam los. Mus nyob tsev, mus nyob tsev na. Koj yuav hais li cas? Ua cas? Nag hmo tham hluas nkauj tom Phoos Xab Vam, xyov yog hluas nkauj tus hluas nraug los xyov tsis yog, zoo nkaus li kuj tsis yog thiab, laib ntaus kuv. Ob peb tug hniav no cia li pawv. Thiab koj tub koj ua li cas no? Kuv paub hais li cas li. Kuv twb yeej kuv hais koj lawm hais tias kom txhob mus tham tham hluas nkauj, tsam ntsib lub no no los txog peb zos no es wb mus tham hluas nkauj, hluas nkauj twb muab kaus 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 es koj twb puag tas es koj tseem mus thab lub no lawm tom Phoos Xab Vam thiab. Kuv yeej hais ua ntej rau koj hais tias ntshai koj raug hluas nkauj dag xwb no. Kuj tsis yog hluas nkauj thiab tab sis cov laib nws tuaj lwm qhov tuaj. Tus hluas nkauj kuv twb mus nrog pw nrog pw nrog pw twb tsis pom hluas nraug thiab, cov laib no khib cia li lam tau los tom kev tej ntaus. Ntshe tsis yog tus hluas nkauj thiab, ntshe yog laib tiag tiag. Li ntawd teb chaws no ces koj mus txog hluas nkauj txawm tsis muaj hluas nraug los koj mus nrog nyob ces lwm tus tuaj pom ces lawv khib khib os. Ib txhia niag haus haus nees haus haus kaus ces nws cia li vwm, pom lawv sawv tej xav ntaus cia li ntaus xwb os. Saib koj tub koj hais cas? Tsuav cas? Tag kis mus ntsib tom nplua hais txoj cai rau kuv, Tej no lov hniav tas los kav tsij thov kom tau ib txoj cai rau kuv es mus Meskas teb. Cov raug muaj hwj chim li koj es tseem mus ntsib Thaj Mab thiab ces Thaj Mab tias Vaj Pov tso los xa khaum rau tom Phuv Npiab ces nyob mus nyob hauv qhov taub tsis muaj hnub tawm. Wb mus ntsib, mus ntsib laus neeg xwb os. Ntsib laus neeg xwb. Ntsib Thaj Mab ces koj nyob tom nkuaj tsis tawm lawm tas tiam no. Mus tsev, mus hauv tsev. Yog Thaj Mab ntsib tsis tau, ntsib laus neeg pab pab tsis pab, kuv ntiav neeg tua kuv txo li lias rau xwb. Hlob Ntses, tus txiv ntxawm no yog peb ib tug kwv tij, nws ua nais npab nyob hauv Phu Xab Vam no thiab es kuv tsis pom qab fav lawv tsev, kuv coj nws tuaj nrog wb mus tom fav lawv mus hais koj cov lus hnub hmo lawv ntaus koj na. Ua li los? Yog fav lawv tsev ces nyob hauv na. No los? Lub no ntag. Lub hauv no, lub hauv no ntag. Ua ntej, koj pom qab. Yawg Fav, koj puas nyob tsev na? Nyob kawg mas. Nej tuaj los? Tuaj. Los tsev. Puas caiv na? Tsis caiv. Koj los zaum no. Nej cov kwv tuaj no muaj dab tsi na? Yawg Ntses, tham piav li koj cov lus puag ta koj piav rau kuv na. Ua li os. Yawg Fav, tuaj no ces kuv yog los tim Meskas los, kuv los tham tau ib tug hluas nkauj ces kuv kuj nug tus hluas nkauj no tias ua li koj puas muaj hluas nraug no ces nws tias nws tsis muaj. Kuv muab 10 phav mus ua ib lub tsev rau nws nyob lawm, ces hnub no kuv coj tus hluas nkauj no wb mus ua si mus mus los los, wb mus haus ib leeg ib nim no khob dej nram lawv lub lab. Koj tus tub thiab ib co laib tuaj muab kuv ntaus, kuv sab pom hniav tom no lov peb tug kiag lawm. Hnov tias koj yog niam yog txiv yuav tuaj tham rau koj, kuv tsis zoo siab li. Xav koj ua niam ua txiv kom phua ib txoj cai los rau kuv ev ib txoj cai no mus rau Amelikas teb. Tus hluas nkauj ntawd yeej hais tias tsis muaj hluas nraug li, kuv thiaj muab 10 phav mus ua ib lub tsev rau nyob. Yog nws tias nws muaj hluas nraug ces kuv twb tsis ua. Tab sis hais rau koj ua niam ua txiv hais tias tus hluas nkauj no qaib tsis tau los nthav ntsej, npua tsis tau los nthav ntswg, tsis tau yog leej twg li. Yog li ntawd no ces mam li nug tus tub seb yog li cas nws ho ntaus koj. Me tub, tuaj no kuv nrog koj tham hlob. Muaj dab tsi mas txiv? Es tus kwv ntawd nws los teb chaws Amelikas los no nws tham hluas nkauj, ua li cas koj mus ntaus nws mas? Txiv, nws tham kuv tus hluas nkauj lauj, mob kuv siab na txiv a. Wb sib hlub heev ho. Kuv twb niaj zaus tham rau koj hais tias 30 no tas kuv yuav yuav nws no ne. Nws los ces cia li ua kuv tus hluas nkauj fav siab li ne. Seb koj txiv koj hais li cas xwb. Kawg nkaus kuv niag tub los niag tsis tsim txiaj thiab ces nws ho ntaus txhaum koj lawm. Ces peb nyob rau hauv Nplog teb no ces tsuas txiav tau ib tug qaib thiab lub qe coj los hu koj plig xwb na. Lus ces kuv hais no rau koj xwb na. Koj txiav tau ib tug qaib thiab lub qe kuv yuav. Kuv yuav, tab sis mas kaj ntug tag kis lwm hnub no yog koj tus tub yuav tus hluas nkauj ntawd na, lub tsev kuv ywj rau qab no, lub tsev no kuv ua rau nws na. Yog koj tus tub no tsis yuav no ces cia nws ua poj khuam li ntawd ib sim neej tuag lub tsev hauv, kuv tsis hais li. Yeej kawg li no xwb tiag, peb nyob rau teb chaws Nplog no ces kawg nkaus li no xwb os. Yog dhau qhov no lawm ces koj yuav nyiam mus foob rau tus nom tus tswv twg, tus txwj tus laus twg los kawg koj ua ntej es wb ob txiv tub mam lawv qab xwb las. Ntses, lub tsev yog koj lub os. Tus hluas nkauj neb mus sib hais yog koj yeej ces koj yuav no, hos tus hluas nkauj yeej ces tus hluas nkauj yuav na. Ua li lawm mas, yog tias nkawd yuav kiag tus hluas nkauj lawm, Kuv mus txeeb tsev hluas nkauj tsis txaus siab hluas nkauj tuaj wb mam mus kheej xam nram Vees Cas hais yog tias hluas nkauj swb ces tawm dawb, kuv swb ces kuv tsis yuav tsev. Npaum no xwb. Mas seb neb yuav mus tus nom tus tswv twg los neb mam mus neb os. Kuv mam ntiav ob tug los yawg tim Amelikas los hais xwb, cov cai no. Tub, yog li ces mus ntes ib tug qaib thiab khaws lub qe los. Kuv xav mas tsis tas muab li. Txiv. Yog li ces koj txhob tu siab, muab tus qaib thiab lub niag qe no coj mus nqes koj plig xwb, txhob tu siab na mog. Yog hais txog siab ces yeej tu li. Plig mas yog tau qaib zoo siab, txog kuv ces yeej siab yog tu li. Ntau luag ces poob ib lub niag qe thiab tus qaib xwb, yuav cas zoo siab mus teb chaws Amelikas lawm. Peb cov Hmoob Amelikas ces tu siab rau nej ib txhiab ib txhis, tsis muaj cas zoo li. Ces mus nej sawv daws tuaj na. Yog, koj ua txuj ua laus muab luag ntaus tag ib lub qe thiab tus qaib no hu plig, koj xav tias siv puas tau thiab mas? Yog nej cov Hmoob Amelikas thiaj siv tau xwb ho peb cov siv tsis tau li os. Yog nej cov sib ntaus teb chaws no ces nplua ntau dua no. Nplua ntau tshaj qhov koj ho, nej cov Hmoob Amelikas thiaj li siv tau li koj xwb, peb cov Hmoob teb chaws no siv tsis tau li na. Ntaus ntsej muag doog tas li koj mas yeej siv tsis tau li os. Peb teb chaws no siv tsis tau li na. Hlob, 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 muab tus qaib thiab lub qe kuv nqa. Tus qaib lub qe xwb mas teb chaws no peb tsis siv li. Zoo tshaj hmo no, koj los nrog kuv nyob tav no es koj twb tsis yuav ib pluag nqaij wb noj li. Hmo no wb tau qab noj, yog lawv tsis ntaus koj ces ntshe twb tsis tau noj, lawv ntaus koj thiaj tau noj. Yuav tas ces txoj kev npau. Sab kawg thaud. Chim siab dhau plaws li. Tus yawg puas tas koj coj mus no tus nais npab los. Ua cas thaum hais ntawd nws tsis pab kuv na. Es tub hais tas mus txog tom kev es nws tias yog peb cov Hmoob Nplog no ces siv tsis tau. Yog hais ntau ces ib ntsis ho tias yuav muab lub txim ntawm Vaj Pov los npog kuv thiab. Yog li ces tsis hais. Kav liam hlob, ntshe lawv lub zos yeej coj li ntawd, yog peb lub 52 no ho txawv lub ntawd. Ces sab sab es koj so es kuv muab niag qaib no coj mus hu koj plig thiab qe ua ib no. Tsis noj, kuv tos tsis tau tus qaib koj dob siav li, tsaug zog thiab nkeem no. Tag kis kuv cia li mus tsev lawm xwb na. Es tsis noj tej no li thiab? Tsis noj, plig ces yeej los los li lawm. Yog li ntawd ces kuv muab hu plig es hu plig ciaj muab nws tsa mus ua me nyuam es kom vam vam ces koj rov qab tim ub ces koj mus ces thiaj vam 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 vam. Hu ces hu, txhob muab tua, hu kom los. Ua li ntawd mas yog. Kuv mas cuab pob ntseg ntsoov, yog tsev Hmoob no tuaj txog Amelikas ces kuv hais pus li muab nws ua kiag xwb yog. Tus ntaus kuv no ntag. Tsis los? Tshaib kuv plab kuv los saib, koj cov txiv plab nyoog no puas siav, tshuav ib lub kuv noj na ha. Kuv twb pom koj hnub, kuv twb pom koj coj ib tug ne, hluas nkauj ne, cas hnub no ho tsis pom lawm? Hlob, hnub kuv coj ib tug na, coj tau lawv hluas nkauj lawv muab kuv puav ntaus kuv ob tug niag los no ob tag. Ub, nej cov Hmoob Meskas tsab qhov muaj nyiaj os, yuav cov ntxhais es mis luaj qe qaib xwb uas zoo li no thiab. Kuv thov koj tias peb yog Hmoob Meskas ces yeej tsab zog ntag. Tsab ntse ne, tsheb los yuav rau lawv ho, zaum no lawv muab yus caij, yus ua tsheb rau lawv caij lawm. Kuv poob 30 phav dollar ua tsev nws nyob, saib txiv plab nyoog tso. Tsis tau txaus, lwm zaus ntau zog ntsis ua cas ua ntau sab luaj li yog. Tias lwm zaus ntshe sab saum no lov tag. Thiaj li paub na. Khuv xim tshaj plaws qhov tsis tau daws. thiaj li plam koj, vim tsis deev koj tuaj puag thaum ntxov. Twb hlub hlub koj, koj thiaj tsis yuav. Los teb chaws Amelikas los es xav tias los tham koj thiab. Los nag has los txog ces los muab yus dag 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 ces yus nyiaj poob tas li os. Es koj ne, koj ho mus dab tsi los thiab? Koj los teb chaws Amelikas los thiab? Kuv los teb chaws Amelikas los. Koj nyob lav twg, California los Minnesota na? Nyob Minnesota os. Koj na? Es koj ne, koj nyob lav twg? Muaj teb muaj chaw tsis nyob, kuv los tim ub los thiab los mas. Es koj los tham kom li lawm, lawv muab koj ntxias ntxias nyiaj poob tag li. Hais tsis las, xav tias tsis muaj tus hlub es los nrhiav tus hlub na has, los txog na has ntuj lawv dag yus xwb. Muab yus tej me nyiaj kaus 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 yuav tsheb yuav ub yuav no rau lawv tag ces nyiaj tag li, ntshe mus tsis tau tsev li os. Koj na? Nyuaj siab kawg nkaus li os. Kuv xav tias ntshe kuv xwb no, yog koj thiab. Hais tsis las, kuv thiab na. Yog teb chaws Amelikas ces yog teb chaws quav qau xwb os. Nej tej txiv los khiav tag, koj txiv los nrhiav txiv, lawv tseem muab koj dag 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 nyiaj tag. Kuv poj niam khiav tag kuv tseem yuav poj niam tiag. Kuv ua tau vaj tau tsev rau hluas nkauj, kuv muab tsoo los tawg tas, muab nqa mus Amelikas los nqa tsis tau. Ces yuav chim ua luaj yus niam yus txiv tej nyiaj txiag, muab yus xa mus kawm ntawv yus ntse npaum no es poob nram kwj ha li os niam. Yog los mas, ua li kuv tseem hais os, yus ntseeg tsis tau yus tus kheej thiab, zaum no ces raug luag dag los koj thiab kuv na. Ces ua li ntawd thaum twg koj mus tsev na? Xav tias ib chim tsaus ntuj ces kuv mus ntag no. Tsis tsaus ntuj ntag. Tsaus ntuj ces mus tim Thaib ces mus li lawm. Tsaus ntuj ces ya nyob hoom mus Thaib teb ces pais li tiag. Ces yog koj muaj siab rau kuv ces koj kuj tos kuv ua ke mus. Es thaum twg koj mam mus no mas? Nag kis xwb. Nag kis. Nag kis wb mus thiaj puag tim Thaib teb nram Phab Tha Yas, nram Koom Thej ib chim ces wb los caij dav hlau. Es twb txog kuv lub sij hawm mus ne, kuv tos puas tau koj mas? Los kuj thaum hais lawv kom lawv caub lub sij hawm no tos kuv. Tsis yog ntau hnub na, ib nyuag hmo xwb tos kuv xwb na. Ces wb zaum ib lub rooj es tuav tes rawv no hauv nyuj hoom mus rau puag tim Taij Vam es mam mus dua. Ok, ua li ntawd cia kuv mam thau mus rau nram ub seb. Koj mam hais na. Kuv mam li, yog li ntawd ces ib nyuag hmo xwb lawm ka. Tej zaum nyaj yuav kam thiab yom. Ces kuv mam thau mus rau lawv seb yog li cas no mas kuv mam tau koj. Ces sib tham no. Wb nyob tim ub twb tsis sib paub tsis sib ntsib, tsis paub tias muaj koj thiab kuv. Es tsam no nyias los nrhiav nyias lub txij lub nkawm los nrhiav tsis tau ces wb hais txog kwv txhiaj ntej tsam tag kis yuav mus tsev tej. Kuv hais ua ntej los? Koj hais ua ntej. Nej yam Hmoob me ntxhais nkaus xwb, cas wb yuav dam deev zoo ua luaj no, ib leeg nyob ib rooj ntuj yam ib rab teb, muaj niam ib hnub twg lub ntuj no es puas yuav txawm txoos teb, puas yuav txawm qawv qawv kom los tau kuv es qawv kuv los tau koj, hmo es kuv mam sau siab zuj zog los pab koj no es kom sau siab thiab zuj zog los pab kuv es lub teeb loos kom wb tau tawm kam es pab tsum tseeb es muaj puas lawm wb txam es yav num xib suab tus tsis wb rau siab khwv kom wb muaj tshaj hmo. Yam lub ncaus hais tias wb nyob Amelikas sab los ib leeg nyob ib rooj ntuj ib rab teb, cas muaj niam ib hnub twg lub ntuj puas txawm txoos teb, puas txawm qawv qawv kom los tau kuv es qawv kuv los tau koj no es kom sau siab thiab zuj zog los pab kuv es kuv sau siab zuj zog los pab koj es lub teeb loos kom wb tau tawm pab tsum tseeb muaj puas lawm wb chaw es yav num xib suab tus tsis wb rau siab khwv kom wb muaj tshaj plaws os. Yam yog kom tau kuv es kuv tau koj hmo os, cas Wb yuav mus ua tsev txoos tog liaj tuam rau nruab roob es rooj tag xyuas yam hlub wb leej kwv leej tij lub chaw tuam es rooj txuas xyuas yam hlub leej neeg leej tsa li lub chaw poob mas Hmoob sim neej no yog kom los tau kuv es kuv los tau kom hmo wb ua tsev txoos tog liaj tuam rau nruab dawb es rooj tag xyuas yam hlub wb leej neeg leej tsa lub chaw tuam ces rooj txuas xyuas yam hlub wb leej kwv leej tij lub chaw tsaws yog kom los tau kuv es kuv tau kom es wb nom kom txhim hnab kom txhua es txhim tsim nyog kom tau kuv kuv tau kom ib sim neej nyob laus tuag mas Hmoob sim neej no es yog kom los tau kuv es kuv los tau kom no es wb nom kom txhua hnab kom txhim ces tsim nyog kuv tau kom es kom tau kuv niam mus ib sim ces yuav zoo cim plees nkaus nrau siab nyob mus luag no. Ua li ntawd mas yom. Ua li ntawd lauj thiaj li tsim nyog qhov wb poob teb chaws yom. Yog mas. Hais lauj. Ces wb lam nyob ua ke teb chaws Amelikas los ntuj dav dav thiab twb tsis sib paub thiab. Wb ho los mus ua li no los uas kuv hais kuj xav kom tau li lub siab xav los kuj tsis tau thiab yom. Ces hnub no wb yuav rov qab mus rau sab ntuj tim ub es wb mam li mus sib sau ua lub neej sib hlub rau sab tim ub yom. Mam li hlub pauj hlub ntxiv rau yav dhau uas wb los mus ua dev poob zoo rau teb chaws Nplog yom. Niam txiv tub dam neeg zoo ua luam no es wb nim nyob ntuj xib sib txeeg liaj txog niag ke dib es ntaus taw sua yeeb tuaj txog rab tib rooj ntug no los nim ntsib zaj plus pliag ntiav tsis tau ci xeeb khoom. Ywg tuam tus zoo hlub ces nim no wb ntaus siab ntom ntug mus rab tib rooj lawm ntug ub es wb li sau siab zus zog mus ua lub neej los sib hlub es wb mam li nom sib hlub mus tuam haus sib ce paum rau yav ntuj puag thaum ub es kom tsis tau kub Hmoob sim neej no dam neeg hais zoo npaum luam no es yog muaj lawm ib hnub twg wb dam neeg los sib tau ces kuv mam li hais dej ntxuav kom tau es tawm rooj tuam xib plaws kuv qais nyob kom tes tib rus lawm li rawv rau luag zem luag zos sib tuam puas yuav ntshaw Hmoob dam neeg zoo ua luam no es yog wb rov ntsus mus txog tsev es wb mus ua lub niag neej saub seej yus yeej tuam los sib hlub es kom hais kuv tuam luag li nyab ho kuv hais kom luag li ntxhi tawm rooj tuam xib plaws seb puas zoo cim tas ntua li suab meem no meem tsw ib ntus hnub qub tuam qais hli ci os. Niam ib txiv tub dam neeg zoo ua luam no es yog muaj lawm ib hnub es kuv los tau kom ces ces los kuv tsis cem es dam neeg los sib tau ces tsuav dam neeg tau kom Ua kuv ntes mog sim neej no es yog dam deeb los sib tau ces cav los kuv txhoov tsis niam cav es tsuav dam deeb tau kom lawv kuv qab ces zoo wb pleev nkaus nraum siab ua luaj no. Cas koj txawj kwv txhiaj zog thiab na? Lam hais xwb rau qhov tias pom koj ntxim kuv lub siab thiab ces kwv txhiaj cia li tawm tawm tuaj lub siab ntshaw thiab thiab. Nej lub Minnesota kuv tsis khuv tuaj ib zaug li os. Los, yav no tod ces twb paub kuv nyob ntawd ces kuj tuaj thiab. Saib ua cas puas tuaj. Koj paub tias npaj nyiaj mus cas los pheej ncaj qha twb qha los tim Nplog no xwb ces nim no tsis tau tuaj kiag nam nej os. Pem peb rau nam nej, nim no North Carolina rau nej khav 20 xuab moos li na. Ces kuv tsis tau tuaj ib zaug kiag li os. Tsuas cas yog tias twb paub kuv lawm ces a caj tsis txog 20 xuab moos kuj tuaj txog thiab. Los ces txij hnub no mus ces paub koj ces tuaj ces nws thiaj lub chaw rau kuv pw os. Txhob txhawj, chaw muaj ntau li. Nrhiav lub ho ncoo, kuv tuaj tau ib lub no ces kuv txhib tuaj. Kuv mam nrhiav kiag lub ntawm ib sab rau koj. Tias lub ntuj no no ne yom. Ces ua li ntawd saib tag kis puas tau ua ke os. Ua li ntawd. Ua ke no ces ua ke mus tim Meskas, yog tias tsis tau ua ke no los mam sib ntsib tim ub. Ua cas Tshib Thaib yuav pawg lug, tsis hnub no huab tais Thaib yuav tuaj ntawm Phoos Xas Vam no lawv muab Tshib Thaib tso rau. Tej zaum ntshe tsis muaj dab tsi tab sis lawv tuaj ua nkees tej thiab xwb os. Koj yog ua nkees no tsis lam tso Tshib Thaib xwb. Mus tsis mus saib, mus saib tau. Txij li hnub wb sib ntsib los, kuv cia li nco koj heev heev lawm. Kuv txawm khawb koob los muaj tshuaj ntxhwb, kuv thiaj li vwm saib tag npaum no. Hnub ntawd tau nrog koj hais